Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Irenaeus ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Liyuna myuq ò shànshér pè svra do Irenaeus nø AD 130 nøng taq Asia Minor taq ø shøq yà ngà. Àng nø Miyana myuq ò svra do Saint Polycarp dvzv́r gø í nø mòngkà vrūshú pè Saint Yohan ò koqcv́n tiq pè gø í yà ngì. Àng svng Saint Polycarp í Pyindit móng svng bùshv̀ng bv̀nlì wàlv́m dvpvt dí dvzá rò nø Pyindit móng taq jàò vyā svng kvmshì yà ngì. AD 177 nøng Pyindit móng dv̀n taq shvngø̀mré bv̀nchvtrì bung lú ngì nø Liyun myuq ò svra do pè svng gø shvt yà ngà. We rvtø̀ taq Saint Irenaeus nø Roma myuq svng dìá mì rvtø̀ í nø àng svng shvtlv́m vréshì we ngv̀nshà rì wur taqkèní àng lvpat gø lutshì yà ngì. Àng tuq ráì dvgvp nø wedø vtu vrè we rì mòngzvlá mì Liyun myuq taq vl we shvngø̀mré rìí nø àng svng svra do vyā kv́mshìlv́m dvkv́m yà ngà. Svra do pè Irenaeus nø vyv̀ng roq bv̀nlì rì taq jórnònggùn vl dø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. We mvdv̀m rvgaq dvrøt móng rì kaq svng gø dvbùshv̀ng bv̀nlì wàlv́m gvzà dvkv́ngshì yà ngì. Àng bø̀ng nø Grik kà taqkèní mòngzv̀l lòng svng rvmøl pè wa lvjø̄m í nø àng bø̀ng nvng vbóng dø dvcìrì vdòng shvngø̀mré vdòng taq vtuq vrè ke we bv̀nchvtrì mvme svng gø shvrv́m shvrá we bv̀nlì rì wa lún yà ngà. AD 190 nøng taq shvrabín koqkv́m pè vshø̀m gǿ wa gø Pita nvng zun bóy svng Yuda dvcìrì ò shvlē bóy angni taq wa vdù rvt Asia Minor taq vl we shvngø̀mré rì vdòng vhaq vjángshì we bung lú ngì dvgvp gø tiqkvt vrá mòngzv̀l dvzv́r yà ngà. Àng nø bø̀ngte we svra do tiq pè í dø tiqdvchá àngó mòngkà kàrurì svng yv́ng lún kvt wa kv́mè wa vtuqrì svng gø àng lvjø̄m pvnàò nø shvngøt dvtú yà ngà. Mvnoq mvkv́m we vdòng vgám we dvzv́r rìò kv́mnøt tvrà kàru bok taqkèní mvcíng mvrá rò we vsvng rì kaq svng gø la cíng rárà nò dø dvsha ngòí shvngø̀mré rìò kv́mnøt tvrà svng mvkok nø roqgal lún yà ngà. Àng nø Septimius shvngø̀mré svng vtuq vrè we rvtø̀ AD 202 nøng taq gvray dvrá mòngkà rvt shvt vhǿm yà ngà we shànshér vsvng tiq pè í yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.